Kristina tindar hana og eru á jökull. Súlu tindar hérna, skeiður á jökull. Þetta bara fínast í stjórnum. Það nafnin hérna er fín. Svo flottur. Já, það rosalega flottur. Lífsegg. Alveg svo lífsegg. Það er ný en það hefði þurft að vera með vargskýlu. Ég pakkaði sérstaklega burtu. Tókst upp úr. Ég tókst upp úr af því að veit ekki okkur að gera það. Þarna er hann, tindurinn. Beint fyrir ofan okkur. Krest. Vatnum hann spenntur. Klikka veður, þetta búin að keyra í rigning að sudda allan tíman. Tangandi rétt hér og horfa á Lómagrúp lyfta af sér. Ég vona að Arngrímur sé að mynda þetta, hann er örugglega með myndavél.